Slempiúrtak er afar spennandi aðferð við að ná til heillar þjóðar. Við hefum þekkt þess aðferð í áratögi. Við, þekk, við þekkjum það öll að þegar á að spyrja til dæmis um kostningahægðun og annað slíkt þá fara af stað fyrirtæki eins og galupi eða, eða kapasend eða hvað þau heita öll og spyrja slempiúrtak þjóðar um ákveðinatrið, ákveðina kannski kostningahegðun eða, eða viðhótt til ákveðina stjórnmálamanna nú eða bara hvað sem er. Og slempi úrtækið er þeirra nátturu að ef að það er gert rétt, sem að ég veit að í dag er gert með tölvum og er gjössamlega réttmætt og áræðilegt, að, að þá ertum við fulltrúa þjóðarinnar sem geta tala fyrir hönd allra þjóðarinnar. Þetta er vísindarlega vitað að svona er. Aldrei í heiminum, svo ég viti til, hefur áður verið gerð tilraun til ekki bara að spyrja þetta fólk annarkort í gegnum tölfur eða síma eða hvers konar aðferðafræði, heldur að kalla þetta fólk saman sem er slempi úrtak íslenskara þjóðar, einstaklingar sem eru sannanlega fulltrúar þjóðarinnar Við fáum þau öll til að mæta saman í lögadalshöll og við fáum ekki bara að spurja þau í gegnum símið að tölvu, heldur að ræða við þau um hvaða er sem skiptir máli. Og aðferðafræðin, ég þekki það sem félagsvísta maður, hún er svolítið eins og galdra aðferðafræði, en eins og ég sagði á þann, hún er bæði réttmætt og áræðanlega og við höfum nota þetta sem tól til að hlusta á heila þjóð.